4. 프로젝트, 하라. 4. Project, do it. 로마서 6장 13절. Romans chapter 6 verse 13. 산기. 요한계시록 4장 3절. 히브리서 10장 20절. Living Way. Revelation chapter 4 verse 3. Hebrews chapter 10 verse 20. 목차 인덱스. 한국어, 영어, 중국어, 독일어, 일본어, 헬라어, 그리스어, 라틴어, 히브리어, 러시아어, 스페인어, 프랑스어, 필리핀어, 타갈로그어, 태국어, 핀란드어, 네덜란드어, 덴마크어, 인도네시아, 포르투갈어, 튀르키예어, 베트남어, 리투아니아어, 알바니아어, 헝가리어, 힌디어, 아이슬란드어, 말라가시어, 페르시아어, 이란어, 버마어, 미얀마어, 루간다어. Korean, English, Chinese, German, Japanese, Greek, Latin, Hebrew, Russian, Spanish, French, Filipino/Tagalog, Thai, Finnish, Dutch, Danish, Indonesian, Portuguese, Turkish, Vietnamese, Lithuanian, Albanian, Hungarian, Hindi, Icelandic, Malagasy, Persian, Iranian, Burmese, Myanmar, Luganda. 로마서 6장 13절. 또한 너희의 지체를 불의의 병기로 죄에게 내어주지 말고 오직 자신을 죽은 자 가운데서 다시 살아난 자같이 하나님께 드리며 너희의 지체를 위위 병기로 하나님께 드려라. 또한 너희 지체를 불의의 도구로 죄에게 내주지 말며 오직 너희 자신을 죽은 자들로부터 살아난 자로서 하나님께 드리고 너희 지체를 의의 도구로 하나님께 드리라. 또한 너희 지체를 불의의 병기로 죄에게 드리지 말고 오직 너희 자신을 죽은 자 가운데서 다시 산 자같이 하나님께 드리며 너희 지체를 의의 병기로 하나님께 드리라. 또한 너희 지체를 불의의 병기로 죄에게 드리지 말고 오직 너희 자신을 죽은 자 가운데서 다시 산 자같이 하나님께 드리며 너희 지체를 의의 병기로 하나님께 드리라. 또한 너희 지체를 불의의 무기로 죄에게 내주지 말고 오직 너희 자신을 죽은 자 가운데서 다시 살아난 자같이 하나님께 드리며 너희 지체를 의의 무기로 하나님께 드리라. Romans chapter 6 verse 13. Neither yield ye your members, as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God, as those that are alive from the dead, and your members, as instruments of righteousness unto God. Do not present your members to sin as instruments for unrighteousness, but present yourselves to God as those who have been brought from death to life, and your members to God as instruments for righteousness. Neither yield your members instruments of unrighteousness to sin, but yield yourselves to God as alive from among the dead, and your members instruments of righteousness to God. Neither present your members unto sin as instruments of unrighteousness, but present yourselves unto God, as alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. 罗马书6:13也不要将你们的肢体献给罪作不义的器具，倒要像从死里复活的人，将自己献给神，并将肢体作义的器具献给神。也不要将你们的肢体献给罪作不义的器具，倒要像从死里复活的人，将自己献给神，并将肢体作义的器具献给神。也不要将你们的肢体献给罪作不义的器具，倒要像从死里复活的人，将自己献给神，并将肢体作义的器具献给神。也不要将你们的肢体献给罪作不义的器具，倒要像从死里复活的人，将自己献给神，并将肢体作义的器具献给神。也不要把你们的肢体交与罪恶，做不义的武器，但该将你们自己献于天主，有如从死者中复活的人，将你们的肢体献于天主，当作正义的武器。Römer 6:13 Auch begebet nicht der Sünde eure Glieder zu Waffen der Ungerechtigkeit, sondern begebet euch selbst Gott, als die da aus den Toten lebendig sind, und eure Glieder Gott zu Waffen der Gerechtigkeit. ローマ6:13また、あなた方の手足を不義の器として罪に捧げてはいけません。むしろ、死者の中から生かされたものとして、あなた方自身とその手足を義の器として神に捧げなさい。また、あなた方の五体を不義のための道具として罪に任せてはなりません。かえって、自分自身を死者の中から生き返ったものとして神に捧げ、
また、五体を義のための道具として神に捧げなさい。Ρωμαίους 6 και 13. Μη δε παριστάνετε τα μέλη ημών οπλά δίκαια στη αμαρτία, αλλά παραστήσατε αυτούς στο Θεό εκ νεκρών ζώντας και τα μέλη ημών οπλά δικαιοσύνη στο Θεό. Roman 6:13. Sed neque exhibeatis membra vestra arma iniquitatis peccato sed exhibete vos Deo tamquam ex mortui viventet membra vestra arma justitiae Deo. הרומים ונקודותיים 13. ואל תיתנו את אבריכם להיות לכלי אבל לחטא, אבל תנו עצמכם לאלוהים כחיים מעם המתים, ואבריכם לכלי צדקה לאלוהים. גם אל תכינו את עבריכם להיות כלי הולכת, אך תכינו את נפשכם לאלוהים כחיים מעם המתים, ואבריכם כלי צדקה לאלוהים, כי החטא לא יוכל למשל עוד בכם יען אינכם תחת יד התורה, כי אם תחת יד החסדה. Римлянам 6 часов 13 минут. И не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Romanos 6:13 de la mañana. Ni tampoco presentéis vuestros miembros al pecado como instrumentos de iniquidad, sino presentaos vosotros mismos a Dios como vivos de entre los muertos, y vuestros miembros a Dios como instrumentos de justicia. Romains 6h13. Ne livrez pas vos membres au péché, comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu, comme étant vivants de mort que vous étiez, et offrez à Dieu vos membres, comme des instruments de justice. Et ne livrez pas vos membres au péché comme instruments d'iniquité, mais livrez-vous vous-même à Dieu, comme d'entre les morts étant faits vivants, et vos membres à Dieu, comme instruments de justice. Roma Kapitulo 6 versikulo 13. At huwag din naman niyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos, na tulad sa nangabuhay sa mga patay, at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katuwiran sa Diyos. Huwag ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay at muling binuhay at ihandog sa Kanya ang buo ninyong pagkatao bilang kasangkapan ng katuwiran. โรม 6:13 นาที อย่าก่ออวัยวะของท่านให้แก่บาปให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนหนึ่งคนที่เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและจงให้อวัยวะของท่านเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า Roomalaisille 6:13. Älkää antako ruumiinne jäseniä synnin käyttöön vääryyden aseiksi. Kun nyt kerran olette siirtyneet kuolemasta elämään, antakaa itsenne Jumalalle ja ruumiinne jäsenet hänelle vanhurskauden aseiksi. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne, kuolleista eläviksi tulleina, Jumalalle, ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Romeinen 6 vers 13. En stelt uw leden niet de zonde tot wapenen der ongerechtigheid, maar stelt u zoveel goden, als uit de doden levende geworden zijnde, en stelt uw leden goden tot wapenen der gerechtigheid. Romerne 6:13. Fremstiller ej heller eders lemmer for synden som uretfærdighedsvåben, men fremstiller eders selv for Gud som sådanne, der fra døde er blevne levende, og eders lemmer som retfærdighedsvåben for Gud. Roma pukul 6:13. Dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa untuk dipakai sebagai senjata kelaliman, tetapi serahkanlah dirimu kepada Allah sebagai orang-orang yang dahulu mati, tetapi yang sekarang hidup. Dan serahkanlah anggota-anggota tubuhmu kepada Allah untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Romanos 6:13 da manhã. Nem tampouco apresentais os vossos membros ao pecado como instrumentos de iniquidade, mas apresentai-vos a Deus como redivivos dentre os mortos e os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça. Romalılar 6:13. Bedeninizin üyelerini haksızlığa araç ederek günaha sunmayın. Ölümden dirilenler gibi kendinizi Tanrı'ya adayın. Bedeninizin üyelerini doğruluk araçları olarak Tanrı'ya sunun. Roma 6:13. Chớ nộp chi thể mình cho tội lỗi, như là đồ dùng gian ác, nhưng hãy phó chính mình anh em cho Đức Chúa Trời, dường như đã chết mà nay trở nên sống, và dâng chi thể mình cho Đức Chúa Trời như là đồ dùng về sự công bình.
Romiečiams 6 valandos 13 minučių. Neduokite nuodėmei savo kūno narių kaip neteisumo ginklų, bet paveskite save Dievui kaip iš numirusiųjų atgyjusius ir savo narius jam kaip teisumo ginklus. Romaka vedjashta, trembadieta. As mos I jepni gjymtyrët tuaja në shërbim të mëkatit si mjetë e pavësie, por tregoni veten tuaj te Perëndia si të gjallë prej së vdekurish dhe gjymtyrët tuaja si mjetë e drejtësie për Perëndin. Róma 6 óra 13 perc. Se ne szálljátok oda a ti tagjaitokat hamisságnak fegyvereiül a bűnnek, hanem szálljátok oda magatokat az Istennek, mint akik a halálból életre keltetek, és a ti tagjaitokat igazságnak fegyvereiül az Istennek. रोमियो 6:13 और न अपने अंगों को अधर्म के हथियार होने के लिए पाप को सौंपो, पर अपने आप को मरे हुओं में से जी उठा हुआ जानकर परमेश्वर को सौंपो, और अपने अंगों को धर्म के हथियार होने के लिए परमेश्वर को सौंपो. Rómverjabréfið 13 mínútur yfir 6. Ljáið ekki heldur syndinni limi yðar að ranglætisvopnum, heldur bjóði sjálfa yður Guði sem lifnaða frá dauðum og limi yðar Guði sem réttlætisvopn. رومیان ساعت 6:13. و اعضای خود را به گناه مسپارید تا آلات ناراستی شوند، بلکه خود را از مردگان زنده شده به خدا تسلیم کنید و اعضای خود را تا آلات عدالت برای خدا باشند. Yoma 6:13 သင်တို့၏ကိုယ်အင်္ဂါများကိုဒုစရိုက်လက်နက်ဖြစ်စေ၍အပြစ်တရားအားမဆက်ကြနှင့်တည်ခြင်းမှထမြောက်၍အသက်ရှင်သောသူကဲ့သို့ဖျားသခင်အားကိုဆက်ကြလော့ Abarumy 6:13 Aniž vydávejte údů svých za odění nepravosti kterémukoliv hříchu, ale vydávejte se k sloužení Bohu, jakožto vstavše z mrtvých a soudce živy, a údy své vydávejte za odění spravedlnosti Bohu.